tenemos dos ráperes, ¿vale? La primera parte es estrecha y luego se abre, ¿vale? Como va a ser la primera unos 15 minutos, 30 minutos, unos 10 metros, y la segunda mitad ya será más. Entonces este barranco, pues eso, hay algunas posiciones. Los tenemos cables, los compramos que son más difíciles, ¿vale? Los dos pasamanos, ¿vale? Los pasamanos los vamos a pasar. Todo el segundo en este sentido, ¿vale? Tenemos la careta pared, de frente tenemos los pasamanos, ¿vale? Los pasamanos con seguridad, ¿vale? Como antes, como hacemos uno por uno. Lo que hay que hacer ahí es coger las puntas de los pies y apretar fuerte para atrás para bloquear pues, por una parte de la espalda y por otra parte de los pies, ¿vale? Si es muy estrecho, o hasta 3 minutos y las piernas que tiemblan así, que no estaba pasando, que te pones, subir las rodillas, bajar el culo, y tenemos que hacer 3 rodillas y culo, ¿vale? Hacer estás con esto, ¿vale? Vale. Ponemos la cuerda que nos separando esta lateralmente, ¿vale? Tenemos unos 15 metros de conexión, pues bloqueando las 2 rodillas y el culo y por esta no puedo hacer. Vale. Lo único que hay que querer ir rápido. Descanso un montón, puedes avanzar poco a poco, hacer una pausa, nomás solo una partida de comer. Vale. Pues venga, vamos al lío. En esta primera cosa, cuidado que normalmente hay unas ramas un poco puntiagudas. Vale. Cuidado de no clavarlas para no después descargar los dedos. ¿Entendido? Sí. Parpadea. Yo no. Sí, sí. Vale. ¿Es lo primero? Sí, sí, dale. Bueno, pues estamos en el barranco de Gorgonchón. ¿Qué está ahí avisado? Ah, vale. ¿Pero hay que saltarla? Vale, ya vale, la veo, la veo. Vale. Bien, bien.
sueltes la... No sueltes la verde. Coge la verde y suelta la azul. Suéltala. Vale, ay. Bien. Atreverse a soltarlo a la azul. Joder, qué estrecheces, que no quepo. Como que las salidas están por aquí por delante pasando poco a poco. Ah, este es el pasamanos. Estamos en el tramo grave del Borromachón. Crítico. Está bien. A mí me gusta. Ya lo he comprobado con pasamanos. Tú vas a hacer como tú quieras el pasamanos. No, el pasamanos
seguro, si intentas clavar la rodilla, que el pie. Porque el pie se te va a resbalar porque estamos muy vertical. Ay, ay. Así es más seguro. Igual, eso te iba a decir, igual. Un paso más y llegas al árbol. Yo creo que ahí llegas al árbol ya. Ahí. Ahí. Vale. Ahora ya estira del cabo de arriba para que se te salga la cuerda. ¡Libre! Y por aquí hemos avanzado también. No sabemos si hay fondo. Aquí sí. Aquí donde está mi mochila, sí. ¿Vale? Vale. Ay, que no llevo. Me cago en la puta, chaval. O sea, inimaginable, ¿eh? No me lo hubiera imaginado para nada. Para que se le llene más de agua. Estoy mirando ahí, ¿vale? Que el pico no toca el agua y si me encajono aquí, ¿vale? Hostia, sí, que... ¡Oigo! Creo que es un tejón. ¿Sí? ¿Pero se ve algo o no? Sí, está encastrado dentro del tronco. Ah, hostia. Está ahí a la vista. Le vas a dar un besito para pasar. ¿Ahí o qué? Ahí solo que se ve en el tronco, Sí. le vas a dar un besito para pasar. ¡Ay, qué de espaldas! ¡Héctor! Vamos, peligro. ¿Qué se me ha soltado esto? Guau, pero bonito, ¿eh? Qué pasada, tío. Al fin. ¡Ay, bien! ¿Hay otra de estas? Pero, ¿no? Según hay dos rápeles. Ya hemos hecho el segundo rappel también, ¿no? Lo de pasar por la puta pared me ha costado horrores. Ahora tienes algo peor. ¿Sí? ¿El qué? La reversita a nivel muerto. Ah, Calla, calla. Casquete. No sé, no me movía, no avanzaba. Ah, qué duro. Mira el pie para grabar a este. Ahí, ahí. ¿Bien? ¿Pero por qué cambia la mano? ¡Pero no toques el agua! ¡Que eso es trampa! ¡Que no toques el agua, que es trampa! Ah, pero... Ah, no. Igual. Se pegó el agua.
Parpadea, ¿no? Está rojo, sí. Vale, vale. A ver, aparte. ¡Ahí lo llevas! Ya te dejaste Es llevar. mucho que cuando coge. Déjate llevar. Buena técnica. Vale. A partir de ahora hay que aprovecharlo bien. Hay que disfrutar lo que es cortito. Claro. Ahí lo habéis pasado todos bien. Ahí el peligro es de desgastarse y ya quedarse colgado del pasamanos. No, no, Entonces, no me he desgastado, desde luego. Tienes la cascada que te barre los pies, estás ahí colgado como un chorizo. Joder, ya como lleves cansado Y ahí. remontar ya no puedes. Pues estás colgado ahí y ya no puedes remontar a pulso. Ahí hay que sacar la micro, hacer un polipasto, subir la persona. Vamos a... Luego es bonita esta parte, ¿eh? Una pasada. Sally Adventures, tu guía de confianza. Y cada día el de más gente. Qué locura, chacho. Qué diferencia, ¿eh? Con el primerito. Sí, pero como lo bajas con la Aquí tiene que haber premio, ¿eh? Ay, ay. Más grande. Se me está repitiendo el logo. Aquí un día aquí me encontré una mochila. Pero, escucha, una mochila. Una mochila con cuerda. ¿Dónde es el sifón? ¿Ha sido el del principio? Más adelante. ¿Dónde has dicho que te... Ah, más adelante. ¿Dónde te encontraste la cuerda? Mira, para el este es mortal. Bueno, la vía ferrata ya nos podemos olvidar, ¿eh? Tú pasas directamente a la vía birrita, ¿eh? Sí. ¿Hay premio o no? No, es que aquí no pierdes nada, no se te puede desenganchar. La mochila la dejarían flotar, no tenía bidón. Y si te... ¡Unas palabritas! ¡Hostia! Venga, agarraros a mí, chavales. Vamos a hacer el street. Llévanos, por favor. Pero me pasa nada, chavales. Ahora mismo somos hormiguitas aquí, ¿eh? Sí. Ay, qué locura. Hostia, aquí hay que pasar por abajo, ¿eh? Se puede pasar de lado. Sí. Estamos sentados encima del bote estanco. Un perdido me traigo los panquitos. Vale. Bueno, vamos a quedar un ratito aquí. Que no se te suba por aquí de repente un gemelo o algo. Pues ya está cerca, ¿eh? Ya ves. Estoy sin aliento. Chulo, mira, como... Qué bonito. Bueno, yo incluso te diría que el isquio lo tengo ahí, ¿eh? A un doble más de que... Espérate a ver, rápido. ¿Cómo? Me queda otro rappel. No lo sé. Espera, ¿eh? Bastante, la verdad. Rappel no quedan más, creo. ¿Dos más? No, eran dos. Eran dos. ¿Y hemos hecho? Ah. Por eso ya no queda más. Tan transparente y suficiente. Ya queda un poquito. Hostia, esto. Si era una hora para la gente seria. Hostia. Una hora y media. ¡Hola! ¡Qué pasada! Esto es reciente, ¿no? Sí. Vaya desprendimiento, chaval. Menos mal que llevamos Pues te lo juro, que sé lo que ha pasado aquí. Había esta piedra, te daba un beso entre una parte y otra. Aún se ve el circuito donde estaba apoyada ahí, ¿lo veis? sí, ahí. Justo ahí, la placa así con color, a ver, Gaby. Esta placa aquí. Y había un moro cordoso que se daban un beso y había una grieta brutal. Y toda la vida que vas pasando por aquí todos decimos, hostia, esto va a aguantar 2 días parece, pero lleva aquí años, mira. Ah, tú ya lo habías visto así caído. No, primera vez. Ha caído este invierno. Pues estas eran las típicas piedras que están así apoyadas Eso, una en que otra. llevamos años pasando que había 2 piedras dándose un beso y la de la derecha estaba agrietada, con una grieta así de ancha. No, que se veía venir que quedaba poco. Sí. A ver, no, porque no me está Yo llevo 12 años o 15 pasando por aquí viendo esta grieta y hostia, aún aguanta una vuelta. por arriba, ¿no? Por abajo. Por abajo. No, déjate, yo no quiero ya más sifones que la tortilla ya.
Me ha echado un poco más gordo. Antes se pasaba por la izquierda. Ahora creo que está cambiado. Ahora hay que ver. Ahora sí, para aquí. Antes únicamente había esta ruta. Yo creo que por aquí se veía. Ahí está. Todo esto es nuevo. ¿Cómo viene para aquí? Sí. Y ahora aquí veis, hay roca nueva y corta. Ah, pero pasamos por debajo. Sí. Vale, vale, vale. Está la foto de información. Y esta foto es una roca corta. Fíjate la mano ahí, esta, y baja pulso con esta. Así pongo el logo. Ah, ya tengo aquí. Llegas, Tengo aquí, tengo aquí. Vale. Ángel. Puedes saltar de uno, pero no lo sabes. No lo habéis terminado. Aquí no tengo debajo, hay piedra. Vamos ya. Baja un poquito más. Aquí tienes piedra. Ahí, baja un poco más. Ahí llevas piedra. Con aire, pasabas por debajo. Pues antes había un agujero grande, con aire te trepabas y bajabas. Esta cascada yo la cortada y calcificado. Esta cascada no existía antes. Hostia. Lo que pasa que con los escombros se ha cortado el agujero y se ha cortado esta foto. ¿El barranco nuevo, Nico? Mira, este gran peso lo he sacado. ¿Así que? Ah, pero ya has montado instalación. Vale, vale. Sorpresa. Eso es. Cuando bajes intenta sacar la cabeza y ponerla ahí para no comerte el chorro. Ah, vale. Me ha dicho... Ah, vale, por debajo del brazo, vale. Sí, ahí va. Yo puedo agarrarme aquí, ¿no? Totalmente. ¡Aguadilla! ¡Ay, Pitera! ¡Vamos! Es que es bonito, tío. ¡Guau! Es que parece las típicas fuentes estas que venden para casa pequeñitas. ¡Hala, chaval! ¡Hola, chaval! Pero qué locura, tío.
regular o qué? No, es que me roza la rótula. Ah. Porque la tengo mal hecha. Ponlo. Pero qué estrecho es esto, ¿no? Ah, esto es otro sifón. ¿Cuándo han dicho que se era el chancho? Esto es, ¿no? No, porque aquí hay un sifón. No, pero aquí se ve el fondo bien. Las gafas tenías puro por ahí. Pero muy esto, bolsa. Tira, tira. ¿Ya estás fuera? Sí. Con la mochila y todo, ¿eh? Sí, que lo he visto muy cortito. Es más difícil. Vale, cuando veas que llegamos a Mali. Voy descortito también agua. No, yo dejo el ojo cerrado, Va. con las manos arriba. O sea, este es el final ya. Sí. Disfrutarlo. Es que se mira del bar, desde borde, de arriba. Qué bonito. Otro solazo. Pues bueno, sí, no ha sido mucho más de una hora. Al todo y a la nada. Aquí tira a 40-50 metros, ¿no? A saber, no se ve la punta. Aquí tenemos Barranco Gorgonchón. Bien, chavales, bien.